Loi le paite ho, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kahin lem uvin. Pathen in damna napeuvin tin, naumna mun cheh uva, khosung, insung, dama naum diu katahsan in. Tunia kei jong lai Pathen thu seithei dinga, namasang uva kahung din thei jeh in, phat pha ibonchauva eipeuva huhhingpu Pakai Jesu min kathangvah in. Tunia hi question lentah jeng amasapen a kahin doh nom chu, Thulhung Thah itiuva, Thulhung Thah hi ipi pentah hi Thulhung Thah itiu ham? Tupet hin ga kidong temin, nalunggel a ipi um em? Matthew, Mark, Luke, John ti hung kilang jeng ham? Ahilouva ahile hilai Kitepna Thah tia lekhabu bu 27 hi kilang jeng ham? Ahile Kitepna Lui ga ti kit taleng, nalunggel a ipi kilang am? Jousei le la kache kavale na speaker revival dunga kavale na hoa, mi tamtah kadohna a donbutna kamu chu khatcha jong hi lunglhaina kamu lou ahi. Kalunglhaina kamu lou kati um jeh chu, Thulhung Thah ipi dem iga ti ahile, Matthew, Mark, Luke, John a kipan jeng khola ti jeng hin eidonbut uvin. Hitia idonbut jeng dinga ahile, houbung khanga um hita chula, houbung khang alhun masanga Pakai Jesu leiset a alen lai phat um a chula, ahile Pakai Jesu leiset a alen lai phat ipi phat hita ong itia. Hitengle chun hilaiya confusion, huhhingna thu hi igol u hijeh in, Pathen thubul a OB a thujem a kahin patna jeh hi, igol u chu tu khanga huhhingna ahijeh ahi. Huhhingna ilut masanga, huhhingna hung kipat dan hi ihetchet angai ahi. Hia chun huhhingna hung kipat dan hetchet dinga chun, mi tamtah chun iga sei ahile, baptisma ngaipoi e, ti ho. Keiman katahsan a, Pathen toh kakikah a kitoh a ahile, cross chunga jong michonsepa ahilouva le miguchapa koma chu Pakaiyin Paradis a naum ding hitai ti chule em? Pakaiyin cross chunga Paradis a naum ding hitai atia, michonsepa khat huhhingna apeh jeh a chu, athi nunga Pentecost a lhagao hung nung sanga houbung khanga nang le kei chu ikineppi nalai ahile chun huhhingna a chu ifail ding tina ahi. Ajeh chu ahin lai sunga chun chonsetna ngaidamin, mithi akaithouvin, tengle huhhingna jong chu cross chunga chu tunia ati jeng ahi. Ahivanga tunia tipa chu thita, hung thoudoh ta, vana chetou ta. Achetou nung sanga nang le kei in tunia tipa bang banga chu, tunia huhhingna pa chu, Jesun anaseipa ikineppi kha ahi ahile chun, houbung khanga umlou tina ahi. Houbung khanga Pentecost ni a kona um ihitah jeh a chu, houbung khanga, houbunga chu ipi ham huhhingna kipe chu ti chu iholdoh got ahi. Hichu ifocus ahijeh a chu, Thulhung Thah ipi ham le, Thulhung Lui ipi hikit tam? Ihetdoh thei dinga chu, hiche thupi hi hinsei ahin. Hiche masanga chun naboncha chunguva kipa thu seijou lou kanei in. Ajeh chu neina deisah uvin, video nana lut uvin, nana ve uvin, loi le pai ho koma nana share uvin, pachatna thu neipeuvin, abangin nangaidan nahin sei uvin, hiti ho jouse chu welcome ahin, Pathen thu a ikhantou theina dinguva, ikitilkhou nauva kangaijin, amasanga hin bolpeh dingin le, ana share dingin le, teng navet teng le, hiti ham thilbol pa maimai a ve louvin guntah jenga ve a, Pathen thu a OB thujem bul a banga houlimna kanei ahijeh ahi, guntah jenga nangho jong Pakai phattheibohna changa nave dinga kahin temnom kit nahiuvin. Pathen thu khat gasimdoh u hite. Hebrai bung 8 chang 7 na hi gasim phot intin. Ajeh chu kitepna masa chu themmona beihel hile, anina pa mun ding chu kingaito lou ding ahi. Kitepna masa chu tile thulhung masa tina ahi. Thulhung masa, kitepna masa chu nolna bei, themmona bei hile, hilou hile, beihel hile, anina pa ding kisem lou ding ahi. Ale alui pa chu ipi chu demna kai ham? Alui pa chu ipi hija, kitepna thah ihetchet thei dinga chu kitepna lui seiphat lou, ahilou seiset achanna chu ihet ngai ahi. Hebrai bung 9 mama hin sei kit in, gasimdoh ngal jeng hite. Houbuh masa chu ati chu tabernacle atina ahi. Israel te kithoina mun chu seina ahi. Houbuh masa chu aum lai chansea mun theng sunga lutna lam chu kilangdoh lou ahi, tin Lhagao Theng in aphonge. Chule hiche chu tulaiya dinga tekahna ahibouve. Hiche dungjuiya chu thilto kithensona jong alhajiu ahin, hitiho chun ase apha hetna lama ahouho achamkimsah theilou ahi. Nehdan dondan, kisil got chom chom toh tahsa polam thudan jeng ahin, semphat kah a dinga ana kingaito a ahibouve, ati chu. Thulhung lui lam dan a, ahilouleh kitepna lui lam dan a, mihemte kithoina ding, chonset jeh a kithoidamna um ho, ahilouleh dan thupeh ho, polam a kivon dan ding, sil dan ding, neh dan ding, kipe ho jouse chu, hiche houbuh tabernacle a chu, thisan manga kisudet, kiphutdet chu ahi jeh in, hiche kiphutdet pa chu, khonunga tu phat na atahtah hung lhung ding, vetsahna a ana kibol ahi, ati hi chu, ana he masa phot leu hen. Thulhung lui lama thil kibol ho jouse chu, thulhung thah a atahtah Christa hung kilahna dinga chu alim la ahi. Video masa lama cross, Sabbath, chuteng le Christa a cholngahna ti thupi kan sem, description a um intin, hiche a kan sei chu. Dan thupeh ho jouse chu Christa a chamkimna ahin, ati banga chun, dan thupeh noiya, ahilouleh dan thupeh mangcha a, chonset thoina dinga, ponbu a tabernacle a ana kigong ho jouse le muntheng, tabernacle ponbu ana kisah dan, asunga, asung pindan akikoi dan, asunga changlhah dokan, ahilouleh thaomei khom ho, ahilouleh gimnamtui halna ho, ahilouleh Pathen thingkong kikoi ti ho, kigol dan ho jouse chu, khonunga atahtah Christa hung kilah masanga dinga vetsahna a ana kigong ahi ti chu i hetthem diu ham? Ipi chu kipatna a chun, Sinai lhanga Mose Pakai toh akihouna a chun, Pakai in dan ahin pe hi, Exodus bung 24 a khu. Abona kasim lou ding ahi. Hijeh chun kasei tho ding ahi, thulhung lui lang hijeh chun i hetthem theina ding uvin. Ahile Mose henga chu Pathen in, hiche dan thupeh ho jouse ati hin, kithoi ding dan, mipin ahin chonset teng le, a Pathen deilou hin bol teng le, amaho chu Pathen ngaidamna achan theina ding u le, Pathen lah a, Pathen lunghanna a kona thoidam a um theina ding uva, Pathen phuba chu achung uva achuh louna dinga, amaho dinga akithenso ding u chu Pathen in dan jouse adan lah a chu apeh tha ahi. Hiti ho jouse chu bongchal thisan aso in ati hi. Bible chun. Mose chun bongchal thisan aso in mipi ho athekhum in, chubana dan kijihna ho lekhabu chu athekhum in ati hi. Hiphat na chun aman, hiche hi tunia Pakaiyin nangho toh kikah a dinga chondan napeh u chu ahi, atin mipi hon henge. Keihon Pakai chondan ho, hilai lekhabu a kisun ho jouse chu nit u nauving kate atiuvin. Hiche a kitepnau, kitepna Pathen a kona hung dan toh, mihem langa kona jop dinga kinoptona kitepna chu, hiche gan thisan mangcha chun phudet in aumtai, ati hi. Exodus bung 24 na sim leu chun. Teng hiti ho dan chu neocha cha hung khen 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 kit na, tunia thulhung lui tia iga sei pen tah hi adan, asong penga kijih lam le asabat bat lou lam kasei got lou hilouvin, kasei got lou ahi, kasei got ahipon. Kasei got joh chu thulhung lui lam dan a chonset ngaidamna dinga, ahilouleh chonset min abol teng kithoina dinga, Tabernacle, Exodus bung 20 a ivetna ahile, Pathen in mite lah a kachen theina dingin mun theng khat neisah peh in atia Mose koma ipi asei em? Lhang chunga asah ding dan, van mun theng lim banga kavetsah chu, hiche bang banga chu nangman nasah ding ahi. Chuteng lang le mipi ho, ponbuh akitun nau, akholai lungtah uva chu maicham chu, ponbuh sunga chu atun jiu hi. Hiche maicham a chu, asunga ipi um am, ti ho chu ol a isei ding u ahin. Isei nom joh chu pindan ni aumin, a pindan masapen chu mun theng ahin. Asunggil pena Pathen thingkong kikoina mun chu mun theng chungnung pen kiti ahi. A pindan masa joh a chu niseh a thempu ho kithoi abol jiu. Ipi ham kithoi u chu mipi Israel mipi ho chonset thoina dinga chu ipi ong gancha kichoh poh uva, achonse jousen chonset thalhenga dinga vapal, mi genthei dinga bong, ahilouleh kelcha, ahilouleh kelngoi akipoh uva, hitia chu niseh a kithoina aga nei jiu ahi. Hiche kithoina khel lama chu kum khat na Leviticus lam i vet na le kum khat na khatvei Day of Atonement atiu chamna ni kiti a khu. Hiche ni a khu Israel pumpi ho jouse dinga thempu chungnung pen ati. Aaron chate lah a kona thempu chungnung pen mi khat chun mun theng chungnung pen a jangaina laltouna um Pathen thingkong umna a chu khatvei lut ji a, hia chu gam pumpi mihem jouse dinga kithoina aga nei ji ahi. Hiche a kithoina a chu mipite chonsetna jouse ngaidamna ding. Tena kum lhung keiya abol khel ho jouseu chu aboncha Pathen in angaidamna dinga chu. Tengle amaho toh Pathen kikah a kichamna, chonset jeh a kigalna pa chu asuhbei a kichamna aum theina dinga chu khatvei thempu chungnung pen lut ji ahi. Hiche laitah chu tunia Hebrai jihpan ahin sei chu hitai. Hiche mun thenga chu van Shekinah atiu meibol hung kumlha ji a, meibol chun in chu ahin tom ji a, ponbuh chu. Hiche manga chu Israel chate jouse henga chu Pathen in thu ahin sei ji. Hiche chu hi houbuh theng ati chu lai ahi. Hiche mangcha a kithoina pa chu ahi kitepna lui kiti chu. Ahivang Bible chun i vetna in seiset tah chu. Kitepna lui chu alhing jou poi ati tah chu. Iti lhin lou, lhing jou lou ham? Hilai ga sim u hite ve. Hebrai bung 10na. Danthu chu khonunga thilpha hung um lima hi umlou ahin, alim tahbeh ahilou jeh chun, akum tina longlhena alha jiu chun, ahin nai ho chu achamkimsah jou tapon ahi. Ipi dinga aluipa chu phalou ham? Danthu dungjuiya kibol ahi jeh a chun, chutengle thempu chungnung jong chu danthu dungjuiya mihem chonset, ama chonset kithoi ngai jing mihem ahi jeh chun, danthu dungjuiya kona thempu a kimang. Hiche ma, hiche thempu chun danthu dungjui mama a kithensona ding dan chu amancha a, mipite kithensona dinga gan thisan aman jeh a chun. Anoi ga simsuh kit leu hen. Hilai chun tin aseiyin. Ahinla, hicheng chun kum tinin achonsetnau ageldohsah jo tauvin, ajeh inem itile bongchal le kelcha thisana chonset suhbei hoi hilou ahi. Amen. Kelcha le bongchal thisana chonset suhbei thei hilou ahi, ati hi. Ahinla, bung 9 chang 22 isim kitna le, danthu dungjuiya chu ima jouse aboncha thisana suhtheng soh himaiya ahi. Chule thisan so louva ngaidamna umlou ahi. Danthu dungjuiya chu thisan so louva chonset ngaidam thei ahilou jeh a chun, Pathen in danthu dungjui mama a chun atah Christa hung kilah masangin, hiche danthu manga chun mi Israel mihemte kithoina dinga chun gancha thisan chu ana substitute bou ahi. Ana khelsahna dinga, atah hung kilang masang dinga chu, hung kilah masanga dinga chu, alim mel ana thona dinguva, hichu ana kisem hi. Ga khatvei ga geldoh kit leu hen, Mose henga ipi asei em? Va keima lhang chunga, ati chu. Lhang chunga vana thil umchan dola houbuh theng din dinga kahil banga chun ati hi. Vana Pathen lunglhaina chonset jeh a kithoina dan, kithoi ding dan, chon dan, Pathen lunglhaina dol chu atah Christa a hung lhun masanga chu gancha, kelcha, bongchal thisana kithoi ding dan toh mun theng um ding dan chu alim chu Mose toh thempu ho chu ana thosah bou ahi ti ahi. Imat them diu ham? Kasei umdan chu. Hilai Bible in eihil dan chu. Hiche dungjuiya chu kitepna luiya chu bongchal kelcha thisan ho manga ahung nai ho mi ho chu ana kithoisah jiu ahin. Ahinla hichu kithoisahna chun chonset ngaidamna alhin lou jeh a chun ati ta chu. Hiche lai Bible chang ga sim leu hen. Hebrai bung 9 chang 10 le chang 3na ahin. 12na a kon ahin. Kelcha le bongnou thisana hilouva, ama thisana mun thenga khatvei seh lutna tonsot geiya lhatdohna kemlou anei ahitai. Ijeh inem itile, kelcha le bongchal thisan chule bongla vutvam kithekhumin bon, akisuboh ho atahsa polama athensah ahile, ati chu. Thulhung lui lama kithoina chun, bongchal, kelchal, thisan le vutvam kihalna vama kithekhum pa chun, hilang sunglam asutheng pon. Tahsa lama dan aga jo chamkim lou jeh uva alhin lou nau le le chu asuhtheng ahin. Asunglam uva tahsan dan, tahsan louna um pa, se le pa hetna pa chu lhung jou lou tina ahi. Hiche lai hi alhin louna iseidoh nom jeh u ahi. Hichun amasa pa chun mihem lungsunga se le pa hetna pa chu asuhtheng chamkim lou jeh in ati hi. Ahin nai ho le kithoiya hung ho chu apolam le leu asuhtheng jou bou ahi. Asunglam u athuh lou. Asuhtheng jou lou. Hijeh a chu seiset changa, dem changa, aphat hung lhung masanga dinga ama chu ka substitute maimai a bou ana kipe ahi. Ama mun a chun kitepna thah ahung peng tai ti hilai a konin iga mu thei uvin ahi. Ahile kitepna thah chu ipi hitam? Hoilai ham kitepna thah tua nang le kei dinga aphajo ana kigong chu? Bible ga keu kit u hite ve. Matthew bung 26. Kipana Thupha Matthew bung 26 chang 28 ga sim u hite ve. Ijeh inem itile hiche hi chonset suhbeina dinga mi tamtah dinga kisodoh kitepna thisan ahi. Pakai Jesu Christa kalchuh kut manga Jerusalem a athi ding kona aseijuite toh ana nehkhom nauva chun, khona lah in nabonchauvin donsoh kei un. Ijeh inem itile, hiche hi chonset suhbeina dinga mi tamtah dinga kisodoh kitepna thisan ahi. Amen. Mi tamtah chonset ngaidamna dinga hung kisodoh ding kitepna thisan chu ahi. Pakai Jesu thi masanga kitepna thisan aso ding thu asei ahi. Covenant ati, thulhun ati na, thulhung lui, thulhun thah ati. Thulhung lui chu gancha thisan akimangin achamkim jou tapon. Mo, chomchan ga sei le ven. Thulhung thah vang chu, thulhung ahi nalai tah chu, Christa thisan alon masang sea chu thulhung peng thei lou ahi. Ahile, Pakai Jesu Christa cross a akikhetbeh laiya chu, athisan long tam? Long lou lai na. Alon masanga chu, mi chonsepa koma chu tunia Paradis a na um tai ati thei le ati chu. Thisan long lou lai chu. Thisan alon lou laiya ahile, hoilai dan noiya um ham le? Galati bung 4 lang vena le, Pakai Jesu chu dan noiya, ti, dan thu dungjuiyin ahung pengin. Ahile dan chu ipi a ham, thisana Mosen ana phudet chu ahi. Hiche thisana ana phudet dan manga dan noiya hung penga, ahivanga leiset a Pathen na ahin toh a chonset angaidam a, cross a chu hung thi ding kona chu mi khat koma, tunia Paradis a na um tai ati. Huhhingna ape ahi. Hichea chu ipi ti ham, chua chu ama thi ta. Ahile, athi masanga thisan potna ham, ahile thi jouva thisan potna ham? Bible ga ve leu hen. John sut Kipana Thupha, bung 19, chang 33. Ahin Jesu kom ahung gei un athisa ana hitah chu amuvin akeng ahehbong tapouve. Achuti vangin sepai ho lah a khat chun atengin ana agasunin ahile, chua chun thisan le tuisih ahung long lhapai jen jengin ahi. Amen. Sepai pan aga asutna ahile, thisan le tuisih ahung longdoh pai jengin ahi. Bible them tamtah chun gasei le tahsa a kona thisan iti long ding ham, hoilai ham, ipi ham, ti. Biology ahilou le human anatomy atiu, tahsa simdan jao chun sei ve ta. Hiho sei poimo louvin, isei ding chu thisan le tui hung longdoh chu apoimo mama jeng ahi. Pakai Jesu Christa athi masanga thutep aneisa ahi. Kitepna thah hung peng ding chu Christa thisana chu kisudet ding ahi ti chu Christa chun kalchuh kut Jerusalem a pindan chungnunga aseijuite toh ana neh lai uva chu ana sei ahi. Hiche chungchang thu hi Hebrai jihpa chun ipi in sei ham, gave leu hen. Hebrai bung 9 chang 16. Ajeh chu kitepna umna a chu kitepna sempa chu athi louna jeh umlou ahi. Kitepna auma ahile, ati chu. Hiche kitepna sempa chu athi louna jeh umlou ahi. Ijeh inem tile, ajeh chu thi nung le bou thulhun chu ati ta chu. Thi nung le bou kitepna ahilou thulhun chu hat ji ahi. Athutep pa hin laise vangin ahat ji poi. Hiche jeh a chu kitepna masa chu jong chu thisan beiya kiphutdet lou ahi. Kitepna masa jong chu thisan a gancha thi a, athisan kiso a kiphutdet ahi bang banga chu, akitepna ding pa thisan sopa chu athi angai jeh in. Thulhung thah jong chu hilou le kitepna thah jong chu kitepna sempa chu athi teitei angai jin, ati hi. Athi jou teng vang le akitepna athulhung chu hat ji ahi. Ati a le, cross a akikhetbeh a thisan aso masanga chu kitepna lui phat laiya um nalai hin, anop nop chu huhhingna ape thei. Ahivanga, ahoga thi jouva, hichu iga vina le, ahuhhing jou jouva chun Paradise a um ding ahi ti jou chomkhat jouva chun, lhagao alha in athi tai, akichai tai, ati. Na, athi tai ti chu. Athi jouva chun, ana ahung sun uva le, thisan le tui hung longdoh in, ati. Hiche thisan hung longdoh laitah chu, Matthew bung 27 langa ana record kitna ivetna ahile. Chutia Pakai Jesu Christa aga thi laitah chun Jerusalem a pondal chu alaitah in akeh e, ati chu. Matthew bung 27, chang 51 iga ve leu hen. 50 a kon hin, chuin Jesu hapen in apengin, alhagao alhadoh tan ahi. Chuin veuvin houin a pondal len chu achunga pat anoi geijin a-eh lha paiyin, keh ni akiso tan ahi. Chule ling akihon in song akeh gam tan ahi. Hiche laiya pondal akeh iga ti hi ipi hitam le. Joa Hebrai sut iga vet chu ga velvit kit le hen. Vanlim banga kithoina mun theng kisem kisong ahi jeh a chun, pondal aum laiseh in ati chu na. Pondal chu aum laiseh a chun mun theng chungnung pen chu akilang thei poi. Akilah theilou lai sungseh a chu Pathen loupina laiya chu hung kumlha ji a, thempu chungnung pen kum khat na khatvei lutna kithoina chonset dinga agabol ji ahi. Ahile hiche kithoina pindan pentah Pathen loupina sel kum khat na khatvei lele kithoina dinga kimanna mun theng chungnung pen daltu pondal chu Pakai Jesu Christa athi toh kilhon a chun achunga pat atochan geiyin akeh in keh ni kiso jenge ati le mun theng le thenglou umtalou tina hita chu. Israel chaten thulhung lui lama gan thisan a ana kingamdet, kithoina dan chonset ngaidamna dinga mun theng chungnung pen Pathen kilahna ati a, pindan ana khukhum jiu chu, parda ana khukhum jiu chu ti taute. Hiche chu Pakai Jesu thisan alon tah jeh a chun, bongchal le gancha thisan ngai talouvin, hiche a chamkim louna jouse suchamkim dinga Christa thuteppa chu athi tan, athutepna thisan chu alon tah jeh a chun, hiche chu panna bei ahitai ti vetsahna Jerusalem a pondal chu akeh in asegam tai ati hi. Kasei hi imat them diu katahsan in. Nahethem lou a le, video chu back kit in lang abula kon hin ve kit in kati, kan tem nom kit ahi. Hiche kitepna lui hin khel dinga chun kitepna thah ahung peng tan. Hiche kitepna thah chu cross a Pakai Jesu Christa thisan ahung lon toh kilhona bou chu kitepna thah ahung kipan ahi, ti hi ihet ngai ahi. Matthew, Mark, Luke, John hi chu ga ti jeng hilou ahi. Matthew, Mark, Luke, John chu ahinkho thusim apen dan, ahinkho thusim athilbol toh athi chan le athokitna thu kijih ahi. Thusim banga kijih ahi. Hijeh a chu Pathen thu hi ilah toh them ngai ahi. Inop nop lai isima, nop nop vohdoh jeng thei lou. Pathen thu hung kilhah lheng dan hi Timothy koma solchah Paul in Pathen thutah thu chu dihtah tah a khen them tah a khen in ati hi. Pathen thu hi, aboncha thutah hi, khen them tah a ikhen louva ahile, huhhingna a iboi jeng ding ahi. Tuang igam uva mi tamtah in baptisma angai poi ti ho chu dan jo chamkimna bou ahi, kiti a. Tui ti jong hi tui ahipoi. Ahile, Jesu na a kona long hi tui hilou le ipi ham? Anel ding dang inei ham? Inei deh lou pi. Ahilou le abang chun cross a jong chu ahuhhing jeng chu la. Huhhingna dinga chun imacha bol angai poi, iga tahsan le ahi jenge, ti um ahi. Tahsanna chu poimo e, tahsanna louva chun koimacha Pathen anai thei poi. Ahinla, huhhingna atohna ding bul kipatna a chun, ahuhhingna kingahna asongpi ngai ahi. Pathen in thulhung thah a huhhingna dinga thu apeh, akingahna songpi chu angai ahi. Thutep pa chu athi louva ahile, athutep chu ahat ji lou jeh in, Christa chun Jerusalem pindan chungnunga chun seijuite koma thutep, thisana thutep chu ana seijin, ana phutdet in. Hiche thutep chu ama hung thi in cross a. Athi masanga ana tep chu cross a hung thi a thisan hung lona chu thulhun thah kitepna thisan chu hung longa. Hiche chun kitepna lui gan thisan bongchal thisana ana chamkim lou ho jouse chu a overtake a, alekhu soh kei a, atah pa chun thulhun thah sochatna chu ahin sem ahi. Tengle video masa langa sei banga chun, bongchal thisan toh gancha thisan ana kiso ho chu sochatna ana lhing hen nang hile, Abraham te angsunga mithi um ho jong chu Paradis lhung gam diu hitai tina ahi. Mithi kho lama um lou diu, Sheol a um lou diu tina ahi. I ati le Pakai Jesu thisan aga lona, Peter lam chun mithi kho in jong akumsuh in kipana thupha chu aga lhangsam in ati chu. Ipi ham thisan jal a lhatdohna chu, gan thisan jeh a lhatdohna chamkim lou chu, mihemte ho jouse lhatdoh theina ding le amaho dinga kitepna thah chu Pakai Jesu Christa thisana kona bou chu um thei ahi. Hiche hi asanga gil joh a thisan ti toh lhatna ti hi seikham set um jeh in, topic lentah ahi jeh in, thu chom ding koi tauvin. Tunia kahin seinom pen chu, thulhung thah ahile hoilai hitam ati a le, thulhung thah chu Jesu Christa cross a thisan alona, gan thisan chamkim lou tah jenga alim lom a, atah hung lhun masanga ana kipe. Tua atah Jesu Christa thisan hung lonna a kona hi thulhung thah hung kipan ahi. Jesu sopite ho, hetthem diu katahsan in. Kitepna lui iti a le, dan ho jouse ahinna, dan ho jouse chu activate ahi theina dinga chu gancha kithoina chu niseh a abol uva, mun thenga chu thisana phudetna chu asuhhing jing ngai ahi. Hiche pa chu alolhin talou jeh a chu kitepna thah hung penga. Hiche kitepna thah chu gan thisan hitalouva, Pakai Jesu Christa thisan jal a Calvary Cross a chu kitepna thah chu hung peng kitna ahi. Hijeh a chu cross masanga thil lhung ho jouse toh cross a kona, thisan hung lona kona, eiho lam se hi vetdan jat chom a ivetna, Bible isim tengle mudan jat chom a ivetna, hiche thu hi base a manga isim a ivet louva ahile, Pathen thu hi hetkhen them hahsatah a isodoh thei ahi. Hia chun chulai iga seinauva konin thulhung thah, thulhung lui ti chu ina hetthem diu katahsan in. Ipi le tunia iga seinau hichan chu hintin, ana ve ho jouse le guntah jenga ana ngai ho jouse, Pathen in phattheina boh hen lang, hetthemna Pathen in apeu hen lang, thutah le lhagao lama machal dingin deisahna toh, taona toh in, naboncha chunga kipa thu sei ta komin, Pakai Jesu minin chibai kahin boh uve, nabonun mangpha uvin.